Breiður vasta wingðu, ris vagnaði, uxins hamar sól sagnaði. Skeng namað þrista, skor namað dýja, breiðjarðar búr umað þrifask. Og kann það orða alls fyrst of hvað. Herðu nú, Loki, hvað nú mæling, es engi veit jarðar hvergi, nei upi minns, ans es stólin hamri. Gengu þér fagri frjúju duna, og kann það orða alls fyrst of hvað. Muntu mér, frjúja, fjadra hams fjá, ef minn hamar mennda kýta. Þó munnag gefa þér, að or gulli væri, og þó selja, að væri or silfri. Flóða Loki, fjadra hamar dundi, und fyr undan kom asa garda, og fyr innan kom jotna heima. Þrymresata háhi, þursa drottin, grejum sínum gulband snöri, og marum sínum mann jafnaði. Hvans með ásum, hvans með alvum, hvist einn kominn í jotun heima. Ilns með ásum, ilns með alvum, hefur þú hlórið að hamarúð fólkin. En hef hlórið að hamarúð fólkin, andar rastum fyrir jarð neðan. Hann engi madra aftur of himtir, nemi fyrir mér frjúju at kvam. Flóða Loki, fjadra hamar dundi, und fyrir undan kom jotna heima, og fyrir innan kom asa garda. Myndi hann Thor, mýðre garda, og kann það orða alls fyrst of kvam. Hefur þú erindi sem erfiði, segðu að lofti lang tíðindi, oft sitjanda sakur og fallask og líkjandi ljúki og beljir. Hef gerfiði og eurendi, þrymri hefra þinn hamar, þursa drottin, hann engi madra aftur of heimdir, nema honum fyrri frjúju at kvann. Ganga þér fagra frjúju at hitta, og kann það orða alls fyrst of kvann. Bindu þing frjúja, brúðar líni, við skulum akku tvá í jotun heima. Breið var það frjúja og fnasaði, allra asa sár undir bífdisk, stóng það ditt mingla menn brísinga. Mig veitst verða vergar nasta, ef ég eig með þeir í jotun heima. Senn varu asir allir að þingi, og ásjúnjur allar að mali, og kum það reyðu ringir tívar, hveið er hlórið að hamar og sundi. Dag var það heimdallar, Hvindastra asa, vísi hann vel fram sem vanir aðrir. Bindu er þor það brúðar líni, hafi hann ít mingla menn brísinga. Lottum und honum þrjúnja lungla og hvenuadir kne falla, en að brjústi breyða stena og haglíka hofuð tjúpum. Þak var það þor þrúðugra as, mik munu asir argan kalla, ef ég bindas glætt brúðar líni. Þak var það Loki láfi og jör sonur. Þegi þú, Thor, þeirra orða. Þegar munu jotnar Asgard búa, nema þú þinn hamar þeir of himdir. Bundu þor það brúðar líni og ginnu mingla menn í brísinga. Leiddu honum hrjunja lukla og gwenwadir kne falla. En að brjósti breyða steina og haglíga hafu tjumþu. Þak var Loki láfi og jör sonur. Munni gók með þér ambot vesa, við skulum akka tvá í jotun ema. Sen varu hafrar heim og reynir, skjundir að skoglum, skjundu vel rinna. Björg brotnúðu, brann jörn loha, ung og þinn sonri í jotun ema. Þak var það þrymra þursa drottin, standið jotnar, og stræðið beggi, nú þeirra mér frjúju að kvam, njarðar dóttur og nóða dúnum. Ganga hér að garði gúlhjörndar kjur, auksna allsvartir jotni að gandi. Fjólðak minna, fjólðak minna, einnar mér frjúju ávand þingir. Vassar að kveldi of komið snimma, og þér jotna allfram borinn. Einnad ogsa, anda laxa, krasir allar þær skonar skyndu, draksifjar ver, sál þrjú mjadar.
það hvað það þrjumr þursa drottin. Hversondu brúðir binda hvassar. Sangak brúðir binda breiðar. Neihin meira mjóð milu og drenga. Satin allsnotr ambot þýrir is orðu fann við Jotuns mali. At vetr frjója anda notum svavas hon úrfus í Jotun ema. Láttund línu ljústu að kýlsa en hann undanstak einlangat sam. Hví eru ondund áhú frjóju þjungi mér or áhum eldró brenna. Satin allsnotr ambot þýrir is orðu fann við Jotuns mali. Svav vetr frjója anda notum svavas hon úrfus í Jotun ema. Inkomin arma Jotnas ljústir, hins brúðjar býðja þórði. Lad þér af hondum hringa ráða, ef odlask vil astir mínar alla hjulni. Það hvað það þrjumr þursa dróttin, berið inn hamar brúðjad vihja, lengið mjólni í mjóhjar knei, vihjit ungr saman varar hindi. Hlóhlórið hungri í brjósti, es harðhúgadr hamar of þengdi. Þrymdrap hann fyrstan þursa drottin og at Jotuns alla landi. Drap hann inna olnu Jotnas justur, hins brúðjar og beðið hafði. Hún skil of hlát fyr skillinga, en hong hamars fyr hringa fjall. Svangum úðins sundri engri at hamri.